concept related with the heat. It is anomalous behavior of water. Especially it is related with the behavior of water. In general, the liquids, when we heat it up to certain temperature, it expands, and when they cooled, it contracts. But in case of water, for some range, it has exceptional behavior. सगळ्या द्रवांच्या बाबतीत, इन जनरल सर्वसामान्य द्रवांच्या बाबतीत द्रव पदार्थ तापवले की त्यांचं प्रसरण होतं. प्रसरण म्हणजे त्याचं आकारमान वाढतं. आणि त्यांना थंड केलं, त्यांचं तापमान कमी केलं की ते आकुंचन पावतात, म्हणजे त्याचं आकारमान कमी होतं. पण तापमानाच्या काही रेंजमध्ये, काही टप्प्यामध्ये पाण्याचं जे वर्तणूक आहे, आचरण ज्याला आपण म्हणतो, आचरण म्हणजे वागणूक, वर्तणूक, तर ती जी वर्तणूक आहे, बिहेवियर ऑफ वॉटर, इट इज एक्सेप्शनल. ते थोडं वेगळं आहे, इतर द्रवांच्या तुलनेत ते वेगळं आहे, आणि म्हणून या बिहेवियरला काय म्हणले? anomalous. It is somewhat different from other liquids. And what is this anomalous behavior? If we heat, the behavior is that if we heat the water from 0 degree centigrade to 4 degree centigrade, it contracts instead of expanding. पाण्याचं बिहेवियर कसं आहे, तर 0 अंशाचं पाणी जर आपण 4 अंश सेल्सिअस पर्यंत तापवायला गेलो तर त्याचं इतर द्रवाप्रमाणे प्रसरण न होता आकुंचन होतं. If we heat water from 0 degree centigrade to 4 degree centigrade, it contracts instead of expanding. And further, if we heat the water, आणि त्यापुढेही आपण उष्णता देत राहिलो तर मात्र ते एक्सपांड होत राहतं, त्याच्या पुढे एक्सपांड होत राहतं. If the water heat is heated further, it expands. It expands, that means its volume increases, and therefore behavior of water between the temperature 0 degree centigrade to 4 degree centigrade, it is called anomalous behavior of water. Question number 2. The question is that observe the following graph. Considering the change in volume of water as its temperature is raised from 0 degree centigrade, discuss the difference in the behavior of water and other substances. What is this behavior of water called? आता याच्यामध्ये explain this graph म्हणजे observe the following graph. Considering the change in volume of water as its temperature is raised from 0 degree centigrade. Observe this graph म्हणले, आणि मग discuss the difference in the behavior of water and other substances म्हणले. मग इथं डेफिनेशन मध्येच दिलंय, in general the liquids when heated they expands and if they cooled they contracts. हे बिहेवियर कुणाचं आहे? rather than water. पाण्याशिवाय इतर पदार्थांचा बिहेवियर डिस्कस करा म्हणले, डेफिनेशन मध्येच आहे, त्यामुळे ही डेफिनेशनच ह्या उत्तरात लिहायची आहे. आणखी काय लिहायचं आहे? 3 मार्काचा हा प्रश्न आहे. ऑब्झर्व दिस ग्राफ अँड राईट म्हणले. तर नाउ इफ वी ऑब्झर्व दिस ग्राफ, we observe that on x-axis is denoted by temperature and y-axis is denoted by volume of the water. When the temperature is at 0 degree centigrade, this is the origin. नीट लक्ष द्या. Temperature is 0 degree centigrade. We know the anomalous behavior of water. At 4 degree centigrade, the volume is minimum. Volume is minimum. नीट लक्षात ठेवा. 4 degree centigrade, volume minimum. 4 डिग्री सेंटीग्रेडला व्हॉल्यूम हे सगळ्यात कमी आहे. त्याच्याशी रिलेटेड दुसरी गोष्ट येते, ज्यावेळी व्हॉल्यूम कमी असतं त्यावेळी डेन्सिटी जास्त असते.
समजा 5 ग्रॅमचा खिळा पण आहे आणि 5 ग्रॅमचं लोखंडी खिळा पण आहे आणि 5 ग्रॅमचा लोखंडी पत्रा पण आहे आणि आपण तो पाण्यात टाकला, कोण बुडतं? खिळा की पत्रा? का बुडतो? मास तेच आहे पण त्याचं आकारमान कमी आहे. पत्रा पसरट आहे, आकारमान जास्त आहे. लोखंडी खिळा आकारमान कमी आहे तर मग तो बुडतो. आता बुडतो याचा अर्थ त्याचं आकारमान कमी असल्यामुळं त्याची डेन्सिटी जास्त असते म्हणून तो बुडतो. आणि पत्र्याचं आकारमान जास्त असल्या, मास दोन्हीचं सेम आहे पण आकारमान जास्त असल्यामुळं त्याची डेन्सिटी कमी होते आणि म्हणून तो तरंगतो. तर या गोष्टी पण याच्याशी रिलेटेड आहेत. When the volume is minimum, the density of water is maximum. Density of water is maximum. आता पुढचा प्रश्न मी तुम्हाला विचारणार आहे. समजा मी 2 अंश सेल्सिअसचं पाणी घेतलं, याचं व्हॉल्यूम ह्या 4 अंशापेक्षा कसं असणार आहे? 0 अंशाचं पाणी घेतलं आपण, तापवत चाललो की त्याचं व्हॉल्यूम कमी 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 होत जातं. त्यामुळं 0 अंश सेल्सिअसचं व्हॉल्यूम हे 4 अंशाच्या तुलनेत जास्त, 4 अंशाचं जास्त असणार आहे. त्याच्यापेक्षा 2 अंशाचं कमी आणि त्याच्यापेक्षा 4 अंश सेल्सिअसचं व्हॉल्यूम कमी आहे. व्हॉल्यूम कमी आहे, लक्षात येते का? द व्हॉल्यूम ऑफ water at 4 degrees centigrade is minimum. The volume of water at 4 degrees centigrade is minimum. The 2 degree of Celsius, if the temperature is 2 degrees Celsius, then its volume is larger as compared at 4 degrees centigrade. At 0 degree centigrade, its volume is also larger as compared to 4 degree centigrade. लक्षात येत आहे? And therefore, in case of in cold region, if there are water tanks, किंवा पुढे एक न्यू रिजनला प्रश्न आहे बघा तुम्हाला, पेज नंबर 66, aquatic animals in cold region म्हणले. आणि पहिला प्रश्न बघा, 66, use your brain power. In regions with cold climate, the aquatic plants and animals can survive even when the atmospheric temperature goes below to 0 degree centigrade. आता इथं लक्ष द्या. In cold region, suppose there are lakes of water, पाण्याचे तळे असतील. Suppose these are the aquatic region, जलसृष्टी आहे असं आपण समजूया. When the temperature of water goes on decreasing, suppose it falls from 10 degree centigrade, समजा हवेचं तापमान 10 अंशापासून खाली चालले. When it reaches to 4 degree centigrade, when temperature of atmosphere in cold regions reaches to 4 degree centigrade, at 4 degree centigrade the volume of the water is it goes on contracting, it contracts. The volume of water is minimum, its density is maximum, and therefore this water goes at to bottom, goes towards the bottom. At bottom, the temperature of water is 4 degree centigrade. Again, when temperature falls, suppose it falls to 3 degree centigrade. आता 4 डिग्री सेंटीग्रेडला सगळ्यात कमी व्हॉल्यूम आहे, सगळ्यात जास्त डेन्सिटी असते, त्यामुळे ते पाणी तळाशी जातं. The water with temperature 3 degree centigrade, it is on the upper side is 4. इथं तुम्हाला 3 डिग्री सेंटीग्रेड मिळेल. If it reaches to 0 degree centigrade, the volume is maximum and density is minimum. Therefore, this water
with 0 degree centigrade, it comes towards the surface. It comes towards the surface, and 0 degree centigrade, at 0 degree centigrade, it converts into ice, and therefore ice floats on surface of water. Ice is bad conductor of heat. Ice is bad conductor of heat, and therefore water with 4 degree centigrade it stores to the bottom. त्यामुळं पाणी 0 अंशाचं पाणी हे वरच्या बाजूलाच येतं, त्याचं व्हॉल्यूम वाढत जातं. 0 अंशाला हे व्हॉल्यूम सगळ्यात जास्त येतं, ते पृष्ठभागावर असतं. When temperature decreases below to 0 degree centigrade, it converts into ice, and due to its larger volume and smaller density, larger volume, आणि density smaller, बरोबर आहे. Larger volume and smaller density, it floats on the surface. But at the bottom there is a water with 4 degree centigrade, and aquatic life and animal can survive themselves in this 4 degree centigrade temperature, and therefore we can say that the aquatic plants and animals can survive even when the atmospheric temperature goes below to 0 degree centigrade. थंड हवेच्या प्रदेशात पाण्याचं वातावरणाचं तापमान कमी होत जात असताना जेव्हा हे तापमान 4 अंश सेल्सिअस पर्यंत पोहोचतं, त्यावेळी ह्या पाण्याचं तापमान 4 अंश सेल्सिअस होतं. पण 4 अंश सेल्सिअसला पाण्याचं आकारमान हे सर्वात कमी असतं आणि त्याची घनता जास्त असते. त्यामुळं हे पाणी, तळ्यातील पाणी, तळे, सरोवर जे काय असतील ते लेक्स, पॉन्ड्स, द वॉटर गोज टू द बॉटम. पाणी 4 अंश सेल्सिअस तापमानाचं पाणी हे तळाकडे जातं. अजून वातावरणाचं तापमान 4 अंश सेल्सिअस पेक्षा खाली जायला लागलं, 3 अंश, 2 अंश, की तिथं आकारमान वाढायला लागतं, डेन्सिटी कमी व्हायला लागते. जास्त डेन्सिटीचं पाणी खाली, डेन्सिटी जशी कमी होईल, आकारमान वाढेल, तसं ते पाणी वरच्या बाजूला येतं. When temperature goes below to 0 degree centigrade, the volume is maximum, density is minimum. एक गोष्ट कुठली तर लक्षात ठेवली तरी चालेल, volume is maximum, it floats on the surface, and when temperature goes below to 0 degree centigrade, it converts into ice. Ice floats on the surface, but water at bottom, it is at 4 degree centigrade. नीट लक्षात घ्या, जेव्हा वातावरणाचं तापमान 0 पेक्षा पण कमी होतं, त्यावेळी मध्ये 0 अंश सेल्सिअस तापमानाचं पाणी याचा आकारमान सगळ्यात जास्त असतं, त्यामुळे ते पृष्ठभागावर येतं. 0 पेक्षा तापमान खाली चाललं की त्याचा बर्फ होतो, आणि तो बर्फ पाण्यावर तरंगतो. बर्फ हा उष्णतारोधक आहे, त्यामुळे खालची उष्णता तो वर येऊ देत नाही. त्यामुळे खालचं तापमान हे 4 अंश सेल्सिअसचं राहतं, आणि या तापमानात जीवसृष्टी, प्राणी, वनस्पती जगू शकतात. आणि म्हणून थंड हवेच्या प्रदेशात हिवाळ्यामध्ये 0 अंश सेल्सिअसच्या खाली जरी पाणी तापमान गेलं तरी तिथं जीवसृष्टी जगून राहू शकते. Now observe this graph. In this graph we can observe the anomalous behavior of water at 0 degree centigrade. आता इथं बघा, at 0 degree centigrade the volume is larger, but when the temperature is 4 degree centigrade, तीनच गोष्टी सांगायच्या. At 4 degree centigrade the volume is minimum. If we heat further the water, याच्याही पुढे तापमान वाढवायला लागलो आपण, the temperature beyond 4 degree centigrade, 4 अंशापेक्षा जास्त तापमानाला, that temperature larger than 4 degree centigrade, again the volume is increasing. But from 0 degree centigrade to 0 degree centigrade to 4 degree centigrade, इथं हा ग्राफ लक्षात घ्यायचा. 0 डिग्री सेंटीग्रेडला व्हॉल्यूम जास्त आहे, 1000.15 ग्रॅम दाखवले, आणि तेच तापमान कमी कमी करत गेलो. सॉरी, 0 पासून 4 पर्यंत तापमान वाढवत गेलो. बघा इथं at 0 degree centigrade volume is
larger. But as the temperature increases from 0 to 4 degree Celsius, काय observation द्यायचं बघा. Observe this graph. In this graph, if we increase the temperature of water from 0 degree centigrade to 4 degree centigrade, the volume of water is decreasing. Volume, हे वाक्य महत्वाचं आहे. The volume of water is decreasing at 4 degree centigrade. The volume is minimum. Volume is minimum. If we further heat the water, if the temperature of water increases larger than 4 degree centigrade, again volume goes on increasing. But